E musikantenan nos tur t'ei mas ku dies aña kaba ta toka reggae music, pero ta kon awoki nos a come together anto hasi un otro un un como bisa un un dream team den modo di bisa ku tur e musikantenan di reggae ku tin long time kaba anto pa nos por sigui promove e reggae music na Aruba. E aña pasa nos ta tin un tremendo aña. Anto cu bastante toca y lamentablemente nos a caba na Hard Grooves Cafe, pero cu awo a cera, anto nos di nos ta bay sigui cu mas mas venuenan na Aruba cu ta soporta reggae music y y Chubato a ofrece nos un un chance pa promove e reggae music na Aruba atrobe. Tur e miembronan di banda tin mas ku dies aña ta hasi muzik. Anos a bin huntu komo banda, no eigenlijk el a kuminsá komo un banda akústiko. Nos a kuminsá despues el a krese bira un banda. Anto nos tin un un aña bo por bisa ku nos ta active, hopi active. Nos a perform Na e ultimo 96 Degrees tribu na DJ Francis, nos a toca na Ika Mouse cu Dòkter Tini, a pasa anto diferente localnan chikito. Nos tin diferente artistanan den e bandanan, manera ami cu Fama Marcus nos a perform cu Sons of Israel na Hulanda, toca aya na Amsterdam, Rotterdam, diferente caminda. Isis tambe ta un banda cu ta toca hopi dus. Awor ki bo por bisa ta manera un un all star. Bo por manera un nos a bin hunto bisa awor nos ta bai pushe. Farmer Marcus a kabi saka un album aña pasa. Boso por haña riba YouTube, Bandcamp, Spotify, tur Ena de Yard e yama. Bo por check e videoclip tambe. Nos ta bezig pa traha traha riba videoclip nobo anto ya produccion ta bai bin. Den e aña aki nos ta bai traha riba produccion anto ta bai tin mas di iCoils. Mi ta bajista, ya mi por dirigi un tiki den percusionista, un tiki drum tambe. So, an antes mi tabata toca drum prome, awor mi ta riba bajo. Tin basta produccion di manera Famo Marcus cu a caba di papia awor, e tin su album afo caba, Ena de Yard. Anto nos tin e Brethren kinan tambe Jalayan tambe tin su produccion y tambe nos ta back up un otro artista Jamaikino cu yama Nicholas tambe tin basta produccion tambe cu ya bo por check riba e plataformanan YouTube. Boso a performance internacional tambe? Internacional cu e banda aki ainda no pero anos individualmente si nos a nos a nos a perform live caba internacional si.